They say the House of Representatives don call for the resignation of the service chief, and this na part of the resolution wey be say the House pass for the plenary on Wednesday because of the adoption of one motion wey be say the chief whip, Mohammed Monguno, e pass for inside the gbege wey be say Boko Haram insurgents dem do for inside communities inside the northeast. The lawmakers come say e go call on all the service chiefs to resign sharply sharply or get sack letter from Oga Presido. All right, live with me, I get our social commentator wey be say im name be Aniovi Ayeni, and e dey with me for here to answer some kind question with me. Madam, welcome. Thank you. As I tell you before, say I like this your foreign hair. Thank you. All right, we get some kind question on top the insecurity of Obodo Naija. The first question be say, wetin be your reaction to this yarnings wey be say they just throw when Abaribe talk say make Oga Presido resign? Abaribe talk true. No be say I no like person, no talk say matter no dey ground. The matter wey dey ground be say people dey fear. Okay. People dey fear to go out. People dey fear to travel. Dem dey tell president say make you handle the matter. Make we know the thing wey you dey do to handle this matter. Yeah. I wan comot from my house. I wan go to market. I wan go office. I no wan fear say kidnapper go kidnap. Okay. Abi children no dey fit go school. So if Mr. President dey tell us say na this we dey do, na this we dey do. If we see armored tanker for road, e go give us, e go tell us say something dey happen. Yeah. So all that fear go comot. Yeah. So na Abaribe dey talk say make you tell us, make you show us, make you remove that fear comot for our mind so that we can go out as we dey do. Confirm. You don talk am well. The other one say you think say this service don overstay their welcome on top the office wey be say dem dey. They don stay there tey. They don stay there tey. Before, we no get this kind security company wey dem get them. They are doing security guard, they do bodybuilder and everything. When you see them in front of a door, you go get confidence say you no fit enter inside that door. Yeah. But the ones wey dey there right now, dem dey still remember the thing wey dem do for training for before. Dem remember say police, when e carry gun, na power im carry. Yeah. Abi e just dey carry gun, e just dey go for im power, e don forget everything wey im learn for school. So make dem show us say dem still remember. Dem don stay there tey. E be good wey government go train them and make them remember say the gun wey dem carry, the authority wey dem carry, na to remove the fear wey dey our mind, to make sure say we dey sabi go well, everything dey go well. Yeah, correct. So the last question before I go leave you, wetin you think say be the solution to this security palava wey be say e don full the country now? The solution be say even if they wan remove service chief, they wan bring people wey new. Yeah. They need to train everybody wey dey work for police, for army, for every place wey security dey for Nigeria. Yeah. Because e be like say, like we dey talk before, they don forget the thing wey dem learn, the thing wey they're supposed to fit do for this their job. They don forget that one. All these private security company wey dey now, when you see them, like we dey talk before, you go get confidence. When you come out, you go know say police dey there. Yeah. Nobody fit do keme keme near me. No fit do anyhow near me. So they need to really train them again. Yeah. Make them remember the why dem dey there, why dem dey there, the purpose, why be say dem, make dem get vision. Make dem get vision. And the mission. And the mission. Correct. To accomplish wetin dem want do. Wetin dem want do. All right, thank you very much, Mrs. Ayeni. On top the one say you take join us this very o'clock. We happy say you talk am wella because dem dey watch us and dem hear wetin you talk. Thank you for coming to Plus TV Africa. Thank you very much.